If you really want to annoy those snooty country club types, you could always jump over the lake to get onto their exclusive island fishing resort. Tell them DJ Atomica sent you and see what they throw at you. India. Give this.
Men, you are here. Head north to the country club, but avoid the other drivers out to get you. If you survive, you'll get a mark on your license. Pai, não posso me espalhar, mas estou a ver que se calhar um verde-negro voa. Come on! Eu sei que é aquela porcaria. Isto não é fácil. Eu tenho que dar para o Spotify. Jesus. Looks like someone thought they could outrun the bad guys with a bit of Sunday driving. My advice, when the going gets tough, the tough fight back. Either that or just make a run to the nearest auto repair. Thank you.
Como é que ela vai trepar por cima? What the hell? Uou, lá por cima. Deus. Eia, com caraças, espalho, alta velocidade, eia, com caraças. Vamos lá outra vez, bora, alta velocidade, caralho.